Tá an cháil go deo ar réalcha í bhil, agus go leor caiintí dionta fú le coppla í nuas, ach an fearbacht just a lábhan ádeige réalcha an bhil. Níl sam an réige fad atá an leabhar seo, agus ní sam cecha fáisiúnta agus a bhí sé gnám, nó ceachra cuasaí dlí gnám, a cheappa go sé rá hanga a réanos ach ní a buile. Ach a méide tá sin, dá leanna dhéitin a fad, ní dhéice go dtí bhín éon chuút go deo a dhéanaí. Tá mu dín seo an Óstán an Ardilaun nó Ardilaun mar thugtar in seo ar an mór ard an Ngáillimh. Áit gohfuil tuspántas leabhar agam an seo le cabhair an ói ón iireachtas mar chuid gon Oíche Chultúir 2000 agus 24. Tá harta beidir 200 leabhar go sean leabhar ar fadam, ach níor seo mar dearra beidir ach roinnt go na leabhar go méidir gúil ísbeag teachíarm cosúil le chuile. Má chági mu an ceann seo agus 9 trí scéalta tá seo, crochó deasúra agus an críomhín íomhainn in sin. Tá go leor scéalta deas in sin freisin an chló ar is seanchló an bheag agus ní bhór go súna maidad le seo léobéidir agus sú ar fada. Ceannta antáhacht an seo chlár iireachtais 9. Nis tá mo caiinte ar salátá bháin 2000 agus 24 9. Má óntú riad a méid daoine an tamsin a bhí gearra fuagraí chuid as chuile áitminn tíd, agus tá sé de fad i ggéire rud a cinnt a bheith acab sa leabhar seo. Ceann spéisiúla seo as cos airge, dochtúireacht baile leis an dochtúir Pádraig ó Phinn, agus bhí sé seo gúnaí bhíoh sé réidió éireann, agus is somí duine a dhéis leis an gláir sin focail ón dochtúir. Chuir sé amach an leabhar seo agus tá go leor dochtúireacht baile a baint leis. As go dtí látá bháin, tá daoine fós i ggéire go dúirí éire go háthir sa maile, agus tí rá go bhhacha seisiún a sinna techt. Thosa mé bailiú leabhar gaige, bhailtá leabhar béal a freisin bailí agam. Cheap me go bhhétaí sa látá bháin, fógann ón go leor téarmaíocht go háirid, agus an sais seanach sa bhain leis an leabhar féin. Ach feicear stomsa go binán sais rud a bhí aine mar chaimhimsine, agus bhí na seandaoine, na leabhar sin léamh agus na heachtarí a bhain lob beidir a thuiscí má dhealgra sé taon páirte chuintam. Well, tá go leor a siúlú, tá me sáirí hana hain. Siod i learí an seoil agus scéalta nó, agus sin fágún na scéalta nó deis, ná go chur me rinthá scéalta leis an leabhar seo, mar tháinig leabhar seo má chartaid tríocha bliana chuin hana. Agus bhí tóidir a sásanna agus an éireann. Céfá sásanna má go rainne sé chuidigh na charactéirí beidir go rainne mise chur síos orb sa leabhar hain. Tá na léireadí go hálainn sin, agus tá go leor ab learí cheola héanann sin, agus tá go leor léireadí an bríonú nuas. Sinné an cabhaimsir bhí amsa, is tóí i deabhaíoch gur thóg man sin chuide go na scéalta bhí mar intinam agus go chuma héin chuile teánach bunaí na heachtarí a bhrí me héna dhearra. Ó tháinig na ríomhairí sé sin ar fad, tá daoine a scríomh leabhra. Nus tá difriat idir leabhar a scríomh ag leabhar chuma. Tá sé táhaach sa méidir mar chuma rígin leabhar sin go dúir sé smaointe daoine a leis sé ríist, agus go dúir sé smaointe go níos óg, gúil sé de seachna bheith caint mar dearra ceadanta siúil gindeach nó an tóireach nó an FIDH nó an teafort sin ar fad, go dé sé gur a creic agus cúnspóid ar bhealach baint le cuasaí teangain ag an am sin.